Następny przystanek Nowy Jork. No, 9:30 obudziliśmy się. Idziemy teraz na pociąg i jedziemy na Times Square. Tam mamy nasz hotel. Dzisiaj na jedną noc, a jutro odbieramy kampera. Siemanko moi drodzy, witam was serdecznie z Nowego Jorku. Miasta, w którym byłem już parę razy. Chyba jestem teraz dokładnie 5. raz, tak mi się wydaje, 5. albo 4, z czego każdy raz był zimny. Za każdym razem byłem, jak było albo zimno, albo lodowato. Albo tak, albo tak. Byłem w listopadzie, byłem w grudniu, chyba byłem w styczniu. Czekajcie. Pierwszy raz jestem w lecie i jestem po prostu zachwycony. Jest świetna pogoda, 25 stopni i można fajnie skorzystać z tych wszystkich atrakcji, które tutaj są. Nowy Jork jest największym miastem w Stanach Zjednoczonych. W samym mieście mieszka 9 milionów ludzi, około coś takiego, 8,8, a w całym obrębie około 20 milionów. W całym obrębie metropolitalnym. Także jest to bardzo duże miasto i bardzo drogie. Jest najdroższym miastem. Mieszkanie, żeby mieszkać na przykład na Manhattanie, to trzeba być okropnie bogatym człowiekiem, ponieważ jest to najdroższe miejsce w całych Stanach Zjednoczonych. W najbliższych paru odcinkach pokażemy wam dużo ciekawostek z tego miasta, dużo ładnych miejsc. Także oglądajcie serdecznie i od razu zapraszam was do subskrybowania kanału, bo już niewiele zostało do 1 000 000 i tylko wy możecie mi w tym pomóc. W dzisiejszym odcinku pokażemy wam coś wyjątkowego, a raczej popróbujemy wyjątkowych rzeczy, ponieważ będziemy ogólnie chodzić i zwiedzać oczywiście, ale również będziemy próbować jedzenia z Nowego Jorku, street foodu właśnie tutaj z ulic Nowego Jorku. Oczywiście musimy spróbować bagli, ponieważ tutaj na śniadanie się je baglem. I dużo więcej. Się nie mogę doczekać. Lubię takie jedzonka. Lubię takie odcinki z testowaniem jedzonka. No bo wiadomo, każdy lubi dobrze zjeść. Uwielbiam Nowy Jork, naprawdę. To miasto ma taką niesamowitą energię. Zatrzymaliśmy się w hotelu Hyatt na Times Square. Hyatt czy Hyatt? No, na Times Square. I powiem wam szczerze, że wcale nie był drogi. Zapłaciliśmy coś około $160 chyba, no plus tam podatek. Później wam pokażę, bo jeszcze nie dostaliśmy pokoju, czekamy jeszcze cały czas na niego. A najpierw idziemy zjeść do Best Bagel, czyli nowojorskie śniadanko. Ale piękne bagle. No i dobra, mamy dwa nasze bagle. Jeden klasyk, drugi Texas. Zaraz wam pokażę. Chciałbym powiedzieć tylko ciekawostkę. Zupełnie przypadkowo trafiliśmy do miejsca, które w 2024 było ogłoszone numerem 1 z najlepszymi właśnie baglami w całym Nowym Jorku. W New York Times się o nim pisali, także pokażę wam od razu. No i patrzcie, New York Times, Breakfast, Building Block, Best Bagel and Coffee, Ranked #1. Tak jak wam mówiłem, kocham takie odcinki, naprawdę, gdzie możemy sobie chodzić i próbować różnych rzeczy. Ogólnie będziemy próbować street foodu, ale amerykańskie śniadanko, czy nowojorskie śniadanko bardziej, nowojorskie powinienem powiedzieć, wygląda tak, że ludzie sobie przychodzą właśnie na bagla. Tak wygląda kanapeczka nasza. Dobra, bo skończyło się miejsce, trzeba usunąć. Czyli mamy tak, awokado, boczek, ser, jajko i cream cheese, czyli serek taki. Próbujemy. To jest taki zwykły klasyk na klasycznej bułce. Rozpływa się w ustach. Serio. I dobry, tak? Bardzo dobry. Drugi to Texas. Jest bardzo zdecydowanie. On jest ze stekiem. Stek, sałata, pomidor, ser i sos barbecue. Tak amerykański barbecue, moi drodzy. No, to jest szarpana wołowina jednak.
No mi bardziej nie smakuje. Tak? Aha, zdecydowanie. Znaczy obydwa są przepyszne. Żałujemy tylko, że nie wzięliśmy jeszcze z łososiem. No ale 3 byśmy już nie zjedli, jutro zjemy. Zostajemy 3 dni w Nowym Jorku, także damy radę. Obydwa przepyszne. Na pewno możemy Wam polecić to miejsce. Znajduje się zaraz przy Times Square, albo na Times Square ogólnie. Zapiszcie sobie to, bo warto wpaść to na śniadanko. A cenę jeszcze może być, ile zapłaciliśmy za wszystko. Tak, 2 bajgle, 2 soki pomarańczowe, 2 podwójne espresso, daliśmy 50 i woda daliśmy $50, 51 jakoś tak. No. Tanio nie było, ale nie jest jakoś super drogo, no ale jak się je też w takim miejscu, no to trzeba się liczyć z tym, że się trochę więcej zapłaci, ale na pewno warto. Jedzonko tutaj oceniam 9 na 10. Było bardzo dobre, ale dla mnie to była taka za ciężka, ale było bardzo dobre, także warto wpaść. To miasto ma naprawdę bardzo dużo do zaproponowania. Bardzo warto przyjechać. I w najbliższych odcinkach postaramy Wam się jak najwięcej z tego pokazać. Może nie odwiedzimy wszystkiego, co warto zobaczyć, no bo ostatnio ludzie narzekali, że powtarzamy, chociaż dziwi mnie trochę, no bo ostatnio raz jak tu byliśmy, to było 3 lata temu. No i od tego czasu jest naprawdę bardzo wielu nowych widzów na kanale. Także dużo rzeczy i tak się będzie powtarzało, żeby ci nowi zobaczyli. No ale nie wszystko. Tutaj jest nasz hotel. Idziemy tylko na szybko, bo jeszcze nie możemy do niego wejść niestety, bo jeszcze dalej nie jest dobry czas. No to może nam pozwolą. Zapytamy. No i udało się, mamy pokój. Idealnie. Właśnie przyszedłem zobaczyć, jaką siłkę mamy w hotelu. Całkiem spoko. Ale na siłownię przyjdzie troszkę później czas. No i jutro rano oczywiście. Co do metra, którym jechaliśmy, wcześniej mogłyście zauważyć, to nowojorskie metro jest chyba najbardziej znanym metrem na świecie. 470 stacji. Niektóre linie jeżdżą nawet 24 godziny na dobę, co jest raczej niespotykane w wielu miejscach na świecie, no bo przeważnie te metra jeżdżą tam od którejś do którejś godziny. Wiadomo, w nocy to różnie bywa, no ale tutaj jest trochę inaczej. No i przyznam Wam szczerze, że nigdzie na świecie, gdzie nie jeździłem, nie widziałem tak brudnego metra, jak jest właśnie tutaj, jak jest w Nowym Jorku. Parę razy, wcześniej oczywiście, jak byłem tutaj, zdarzyło mi się jechać metrem, w którym po prostu bezdomnie opanowali wagony. Śmierdziało, nasyfione było. Zobaczymy, jak jest teraz, no bo widzę, że dużo zmieniło się w Stanach. Zobaczymy, jak wygląda właśnie z metrem tutaj, bo będziemy pewnie dość często jeździć. Także czas pokaże. No ale moje wcześniejsze wrażenia nie były dobre. Dobra, kolejną rzeczą, którą trzeba obowiązkowo spróbować, miejsce, które po prostu na każdym kroku tutaj zobaczycie, to jest nowojorska pizza. Ale ja najpierw spróbuję tej najtańszej. Ja tutaj akurat mam takie miejsce, które zauważyłem i macie pizzę od 99 centów za kawałek albo $1.50. Zaraz zobaczymy. Zjem oczywiście pepperoni. Hi. How much for one slice pepperoni? Aha, czyli 2,50, czyli normalna z serem z $1.50. Dobra, ja sobie wezmę pepperoni za 2,50. Albo dobra, szybka zmiana. Mam brać najtańszą, to biorę najtańszą, czyli $1.50. Pizza jak pizza. Dobra, nie ma co. Ja lubię właśnie taką pizzę, gdzie ciasto nie jest totalnie za cienkie, jak włoskie na przykład. Włoskie pizze nie za bardzo mi podchodzą. A ta jest taka właśnie w moim stylu. Sera nie brakuje. O, czerwone. 7 na 10 jej daje. NBA 2026. Pod koniec października zaczyna się nowy sezon. Także mam nadzieję, że jeszcze mi będzie dane pójść sobie na jakiś mecz. Oczywiście moim największym marzeniem było iść na Madison Square Garden. Ale kiedyś już byłem. Chciałem Wam pokazać. Ale gdzie by nie było, to i tak będzie fajnie pójść. No wiadomo, pójść na takie
Los Angeles Lakers albo na Chicago Bulls. To by było coś, no ale niestety pod koniec października no to już będę zupełnie w innej części. O, nawet nie wiem czy zdążę, bo przecież pod koniec października to Hawaje planujemy już. Także zobaczymy jak będzie. Kolejna rzecz, której muszę spróbować, oczywiście jest jedzenie z takich straganów. Bardzo popularne tutaj, co jakiś kawałek możecie znaleźć. Także spróbuję nowojorskiego hot doga. Zobaczymy ile kosztuje. Pamiętam, że ostatnim razem jak wziąłem typowo na Times Square, to $6 chcieli, ktoś mi później mówił, że mnie ładnie oszukali. A inni mówili jeszcze, że czego ja się spodziewałem, że jestem w Nowym Jorku, bo mówiłem, że drogo. Zobaczymy ile tu kosztuje. Hello, how much for hot dog? New York hot dog. Yeah, how many? Just one. How much? 5. 5, you say 4. Which one size? Small, medium? Small. Small 4. Okay, 4. Pogadałem z ziomkiem. Z Egiptu jest. Nie wygląda ciekawie ten hot dog. Paruwa, ketchup, musztarda. Jakaś taka cebulka. $4. Dobra, spróbuję jak smakuje. Nie wygląda dobrze. O! Lubię jak mnie coś zaskakuje. Ale ta cebulka z tym sosem jest naprawdę dobra. Często hot dogi jedliśmy właśnie na Islandii. Bo to taki ich przysmak. Cebulka bardzo to. 5 na 10. Jak będziecie mieli tak średnio czasu w Nowym Jorku, polecam wam autobusy. Jeździłem nimi 2 razy już jak byłem tutaj. Robią naprawdę fajną traskę. No i w ogóle jak ktoś też tak nie ogarnia za bardzo jeszcze metra i tak dalej, no to też fajnie, bo to wszędzie was przywiezie tam, gdzie są jakieś atrakcje turystyczne i jakieś te najważniejsze budynki. Pamiątki z Nowego Jorku i oczywiście Trump. Z takich ciekawostek o Nowym Jorku, które powinniście wiedzieć, no to przede wszystkim to miasto składa się z 5 dzielnic. Jest to Manhattan, Brooklyn, Queens, Bronx i Staten Island. Z takich jeszcze kolejnych ciekawostek, że samo Queens to jest najbardziej wielokulturowa dzielnica na świecie, że żyją tam ludzie z ponad 180 narodowości i mówi się w 160 różnych językach. Pomyślcie sobie jaka niesamowita mieszanka wszystkich narodowości. Na samym Brooklynie na przykład mieszka tyle ludzi, że jeśli Brooklyn by był osobnym miastem, to byłby 4. największym miastem w Stanach Zjednoczonych. No i oczywiście, jakbyście chcieli wiedzieć, które są takie najbardziej... O! Pizza nowojorska. No ona wygląda tutaj pięknie, ale będzie na pewno dużo droższa. Ale później pójdziemy prawdopodobnie też na taką dobrą nowojorską pizzę, żeby też spróbować jaka jest duża różnica między tą tanią a tą drogą. Właśnie wszedłem na Broadway. No, z tych takich największych miast, no to Nowy Jork wiadomo największy, 8,8 miliona mieszkańców. Później jest Los Angeles, około 4 milionów, a następnie Chicago. W Chicago będziemy jakoś, myślę, że pod koniec września, jakoś tak powinno nam się udać dojechać. Nie mogę się doczekać, no. Połowa tego miasta to Polonia. No, także będzie naprawdę bardzo fajnie. Już wiele osób mi pisało z Chicago, że chciałby się spotkać. No oczywiście nie ma szans, żebym się z każdym zobaczył, ale i tak na pewno bardzo wiele osób spotkamy. Co do Polaków w Stanach Zjednoczonych, to oczywiście w Nowym Jorku jest dzielnica Greenpoint. Stamtąd też mam pomysł na jeden fajny odcinek, ale to w sumie nie będę teraz zdradzał. Myślę, że będzie takie fajnie, wam się spodoba.
jutro się tam właśnie wybieramy. Co samego Broadwayu, gdzie właśnie jestem, no to wiadomo, wystawiane są tutaj najlepsze spektakle świata, najbardziej znane. A teraz właśnie będę wchodził już na Times Square. Super lokalizację mamy w hotelu, mieszkamy zaraz koło samego tego ścisłego centrum. Także niesamowicie fajnie. Co do Nowego Jorku jeszcze? Zawsze raz w roku jest tutaj organizowany nowojorski maraton. I ten maraton to jest jedna z takich rzeczy, którą na pewno kiedyś chcę zrobić, chcę przebiec. No, tu to się zawsze dzieje. To oczywiście dużo lepiej wam pokażę wieczorem, jak będzie wyglądało. No ale akurat byłem w okolicy, to stwierdziłem, że przyjdę. Ale jeszcze w hotelu, bo dosypia, no bo lecieliśmy dzisiaj 5 godzin samolotem. Później próbowaliśmy spać jeszcze 3 godziny na lotnisku. Ale było strasznie zimno i się nie wyspała i stwierdziła, że muszę iść sobie dospać teraz spokojnie. Ale ja wypiłem kawkę i mi się nie chce. O, tutaj też to jest. Masakra. W Izraelu wszędzie to było. Wszędzie to było zalepione i tutaj też. Bo tutaj tak naprawdę jest podobno większa populacja Żydów niż nawet w samym Tel Awiw, niż w samej Jerozolimie. W samym Nowym Jorku jest dużo więcej. Byliśmy ostatnim razem na dzielnicy żydowskiej. Może teraz się też przejdziemy, bo ona jest całkiem blisko koło właśnie Greenpointu. Także zobaczymy. Jeden koło drugiego. Trzeba i zaraz spróbować jakiejś kolejnej ciekawej rzeczy. Jak ja lubię być w Nowym Jorku, naprawdę. Nie wiem czemu, ale to miasto do mnie jakoś pasuje. Ale tak samo lubię Los Angeles, tak samo lubię Miami. Ale pod względem pogody i tak, jeśli bym się miał na jakieś zdecydować, to na pewno byłoby tu któreś miasto na Florydzie. Chociaż Los Angeles może też. O, dziewczyny sobie TikToka nagrywają. Co do samego Times Square, no to zdecydowanie to jest najbardziej popularne miejsce w całym Nowym Jorku. Najbardziej oblegane przez ludzi, przez turystów. No wiadomo, to są też inne miejsca, takie jak Statua Wolności, właśnie jakiś Brooklyn Bridge i wiele innych. Ale tutaj chyba trafia każdy, od razu albo nie od razu, ale trafia każdy. O, tak powiem. Ale wieczorem jest zdecydowanie lepiej. Dobra, podchodzi do mnie teraz taka myszka Miki. O, tutaj gościu tu idzie z przodu. Że zdjęcie z nią zrobił. Ja wyswariowałeś? Ile ja mam lat, żeby sobie z myszką Miki zdjęcia robić? Ludzie się nie ustawiają, nie wiedzą chyba ile to kosztuje. Oni łupią za to tyle hajsu, że szok. Z ciekawostek tego Times Square. W tym miejscu nigdy nie jest ciemno. Tutaj reklamy świecą 24 godziny na dobę. Jeden z najbardziej znanych sylwestrów, albo raczej imprez noworocznych, jest organizowany właśnie tutaj, na Times Square. I to od 1907 roku. Wtedy się to zaczęło robić tak popularne, do tego czasu cały czas to jest. Mam znajomych, którzy tutaj byli, bo to było też takie moje małe marzenie, żeby sobie tu przyjechać na Sylwestra. I bardzo nie polecają, byli bardzo zawiedzeni, mówią, że to były po prostu miliony ludzi, nie dało się nawet kroku postawić. No i że to nie była fajna zabawa. No i dodatkowo oczywiście grudzień też jest mega zimny, tu koniec grudnia, styczeń jest mega zimno. Wiem, bo byłem właśnie i jakoś w listopadzie, i w grudniu, i byłem chyba w styczniu albo w lutym. I było strasznie zimno. Sama nazwa Times Square chodzi o to, że... O, ten gościu, widziałem go, ja bym strzelał, on tutaj z lat. Jak byłem tu 3 lata temu,
slalom, to on już tutaj był i się bawił. Dobry. Naked Cowboy. No i właśnie, skąd ta nazwa? Właśnie ona się wzięła od tego, jak New York Times się tu przeniósł i stąd powstało Times Square. Jedno z najbardziej popularnych skrzyżowań świata. Sprawdziłem sobie też to, które skrzyżowanie jest bardziej znane. Czy Times Square, czy Shibuya? No i Shibuya, no dobra. Ciężko teraz powiedzieć, które jest bardziej znane, które jest bardziej oblegane. Bo niektórzy mogą znać Shibuya, niektórzy mogą znać Times Square. Zależy, bo jak ktoś nie był w Japonii, to może Shibui nie znać. Chociaż ta nazwa i tak jest bardzo znana, bo tam tyle ludzi naraz przekracza to skrzyżowanie co minutę chyba, czy co rzadziej nawet, jakoś tak. No po prostu tłumy chodzą. Jak ktoś oglądał moje odcinki z Japonii, to mógł zobaczyć, jak to wygląda. No ale samo Times Square, samo w sobie, no jest niesamowicie popularne. No chyba nie wiem, no, większość ludzi na świecie zna nazwę Times Square. A jak nie większość, to na pewno dużo. To jeszcze ciekawostek o Broadwayu, który nie powiedziałem. Pomyślcie, że tutaj w samej okolicy działa 40 różnych teatrów właśnie. To Król Lew, który tutaj możecie zobaczyć, to ten spektakl już był wyświetlany tutaj, jak ja byłem pierwszy raz w Nowym Jorku. To było, no myślę, że 10 lat temu. Jakoś tak. Pamiętam, że wtedy bardzo tanio tutaj przyleciałem, bo wycieczka z Anglii kosztowała chyba nas 600 funtów od osoby, czyli 3000 zł ponad, jakoś to wtedy było. Mieliśmy 5 dni właśnie hotel na Times Square z przelotem. Bardzo, bardzo tanio wychodziło wtedy. I to już wtedy leciało w kinach. Jakie kinach? W teatrach. W teatrach był właśnie spektakl Król Lew. Z racji tego, że ja lubię być ciekawski i jestem bardzo ciekawski, musiałem sprawdzić, czy Król Lew jest najpopularniejszym spektaklem, jaki był tutaj wyświetlany. Najpopularniejszym nie był, ale był takim, który zarobił najwięcej, największy wpływ w historii dramaturgii. 1,9 miliarda dolarów na samym Broadwayu zarobił i 8,2 miliarda dolarów na świecie. Nieźle. Sam ten spektakl zarobił 10 miliardów dolarów. Wow. No, ale z najbardziej znanych i najdłużej wystawianych muzykali na świecie to był The Phantom of the Opera. Wystawiany był od 1988 roku do 2023. 140 milionów ludzi na całym świecie go zobaczyło. Pobił wszelkie rekordy. No ale drugi i ten, który zarobił najwięcej, no to Król Lew. Drugi najbardziej popularny, ale jednak zarobił najwięcej. Dobra, trzeba spróbować czegoś kolejnego zaraz, chociaż poczekam na Ale, pójdę na kawę i już czegoś kolejnego z nią spróbuję, bo wstała właśnie przed chwilą. Live action. Two lights up true. Thank you with it. We want to see mono, we mono. That's what we came to see. 12:45 left to go in the first half. 5-2. Thank you. Mama, chodź. W Nowym Jorku atrakcji jest od groma. Tutaj wiadomo, przychodzicie sobie na Times Square. Macie piękne punkty widokowe. Na jeden wieżowiec dzisiaj pójdziemy. Jeszcze nie wiem dokładnie na który, bo między trzema muszę wybrać. Ja nie chcę mieć na wszystkie trzy, no bo bez sensu. Ale pójdziemy chyba na taki jeden, taki znany, taki szklany. On kosztuje coś około 60 dolarów od osoby, także prawdopodobnie pójdziemy chyba tam. Chcemy się helikopterem przelecieć nad miastem z otwartymi drzwiami. Leciałem tak już w Rio de Janeiro z Pawłem, pozdrawiam serdecznie. Ale tutaj byśmy też bardzo chcieli, no bo jednak Nowy Jork, tak zobaczyć z góry, jak się nad nim leci, musi być coś pięknego. Wiadomo, polska dzielnica będzie, Brooklyn, dużo. Wydaje mi się, że może nam braknąć czasu na wszystko, co chcemy zobaczyć. Chociaż komunikacja jest tutaj naprawdę niesamowicie dobra, bo metrem się dojedzie praktycznie wszędzie. W ogóle z lotniska też przyjechaliśmy ze względu na to, że za taksówkę Uber za przejazd pokazywał 150 dolarów, żeby przyjechać na Times Square.
kupa pieniędzy, a za metro zapłaciliśmy niecałe 20. Okej, kolejne miejsce i mam już ze sobą mojego testera. Tak jest! Wiadomo, jak słodkie to jest. Co jak co, na hot doga mogę nie iść, na pizzkę mogę nie iść, ale na cheesecake'a to wstałam po prostu o tak z łóżka. Tak jest. Także idziemy do jednego z najbardziej znanych, czyli Junior's Restaurant and Bakery. To jest takie podobno ikona tutaj właśnie przy Times Square. Od 1950 roku działa. Także idziemy tam zobaczyć. Tak jest. Ludzie piszą, że jest wyjątkowo pyszny, że jak się jest tutaj właśnie w tej okolicy, to obowiązkowo trzeba iść go zjeść po prostu. A to nie tam. jest przypadek, że my tutaj mamy hotel. Dokładnie tak. Także świetnie, zaraz tam będziemy i pokażemy wam i powiemy, jak smakuje pyszny nowojorski Jeszcze nie wiemy, cheesecake. czy pyszny. Pyszny, na bank pyszny. Przy tym jak nie jemy teraz słodyczy, to wszystko co ma troszkę cukru to będzie pyszne. Może być za słodkie. Albo będzie za słodkie. Właśnie Tak, też tak może jak, być. wiecie jaki jest dobry tort? Dobry, taki nie za słodki. Dokładnie. Znaczy cheesecake'iem jest tak samo. Dokładnie tak. Świetne są te autka. No, jesteśmy na Broadwayu dokładnie. Teatro. I gdzieś tutaj właśnie są te cheesecake'i, już widać. Juniors. Od razu jest napisane na górze. Już wam pokazuję. Famous cheesecake. Także moi drodzy, to nie jest przypadek, że akurat idziemy tutaj na cheesecake'a. Cena pewnie też będzie taka jak to w sławnych restauracjach, ale mniejsza z tym. Skoro jest taki dobry, to go chcemy spróbować. No i jest. Our famous number one original cheesecake 9,25. No pewnie z podatkiem ponad dyszkę. Ale ich tu jest rodzaju Ej, tych wcale dużych. nie jest jakaś szalona cena. $10. 10 dolarów. No, To w niektórych drogich knajpach w Polsce ciasto kosztuje 40 zł. no. Także spoko, jak na taki sławny. Aha, ale to chyba tu się idzie, czy tam się idzie? Bo tutaj jest różnicy. restauracja, a tu jest bakery. To my chyba tutaj, czekaj, aż zrobię foteczkę. No i tak wyglądają te cheesecake'i. Tylko tutaj sprzedają akurat w całości. Ale wygląda to. Słodyczy nie jemy, ale dzisiaj zrobimy wyjątek. I sobie spróbujemy tego sernika. Moi drodzy, klasyczny cheesecake. Nowojorski. O Boże, spróbowałam to właśnie. O Boże. Niebo. To się rozpływa normalnie. Ale jak my zjemy taki wielki kawałek na Aj. pojedynczo. To jest jeden z lepszych chyba może jakie jadłem. Tak mi się wydaje. Zdecydowanie. Dawno nie jadłem cheesecake'a, ale tak mi się Ale wydaje. zdecydowanie jest jednym z najlepszych. No. Ale mogliśmy wziąć na pół, bo porcja jest... Spora. Ja za Może na- $10 w tak sławnym miejscu, Może na wynos. tak może pyszny. Zjedzmy jednego, a drugiego weźmy na wynos, co? kto to będzie nosił? Bo ja nie. Nie. Zobacz. Dobra. 10 na 10. Polecanka. Dobra, teraz wybieramy się do Rockefeller Center, czyli znany budynek też z Kevina, samego w Nowym Jorku, mniej więcej, ale tam też jest punkt widokowy na dachu. No, tam Top of the Rock, czyli na 70. piętrze, piękny widok na cały Manhattan. Także idziemy tam od razu, tam musimy iść w lewo. Dodatkowo, no tam stoi chyba najbardziej znana choinka, jaka jest na Boże Narodzenie ustawiana w Nowym Jorku. To właśnie ona stoi pod Rockefeller Center. No fajnie będzie to zobaczyć, bo nigdy nie byłem tam w środku nawet. Parę razy w Nowym Jorku byłem, ale tam chyba akurat nigdy. Tylko koło tego przejeżdżałem zawsze. O, to jest takie zawsze z filmów i seriali, jak się kopci z tych kanałów w Nowym Jorku. Wiecie co tam jeszcze w Rockefeller Center? Jak się nazywała ten pokój? Rainbow Room. Dokładnie, on był tam właśnie w filmie, gdzie Leonardo DiCaprio Wilk z Wall Street. w filmie Wilka z Wall Street robił właśnie tam imprezkę. I to w ogóle jest takie ikoniczne miejsce na mapie Nowego Jorku, bo to jest właśnie takie bardzo luksusowe miejsce do organizacji różnych gali, bali i różnych takich ważnych eventów. Że wyobraźcie sobie, jakie imprezki nam celebryci sobie robią.
za zamkniętymi drzwiami. No, jesteśmy na 49 ulicy. I tutaj przed Państwem ten ogromny budynek. To właśnie Rockefeller Center. No i fajnie. Teraz trzeba się dostać do środka i iść na 70 piętro. Znaczy iść, jechać windą. O, wejście od 50 ulicy, więc. Ale my sobie już przejdziemy tutaj dołem, centrum handlowym. No i dobra, znaleźliśmy Top of the Rock. Dobra, pokaż, po ile są bilety. General Adult $42 plus podatek, to pewnie około 50 wyjdzie. Wiadomo, że super by było sobie tutaj przyjść na zachód słońca. Albo właśnie nie wiem, czy lepiej było w dzień, czy lepiej wieczorem. Także stwierdziliśmy, że wchodzimy od razu. Nie tracimy czasu, bo później mamy zamiar pojechać do najsławniejszej pizzerii, która tutaj jest, w której pracował Peter Parker, czyli Spider-Man. Na samym początku jeszcze jest filmik, gdzie zobaczymy, jak to było budowane. Jak zaczął padać? Jak pokazywali choinkę na chwilę. No jesteśmy na 67 piętrze. Nie wiem, że za wyższe piętra nie trzeba dopłacać. Zaraz się okaże. No i przed Państwem Central Park. To jest niesamowite, że po środku takiego miasta otoczonego wszędzie budynkami jest park. I to spory. I to bardzo spory nawet. No. W jeden dzień się też tam wybierzemy, to Wam pokażemy, jak wygląda. Teraz jesteśmy na drugiej stronie. Przed nami możecie zobaczyć Empire State Building. Tam dalej World Trade Center nowe. No i tam na dole też jest oczywiście muzeum i dwie dziury właśnie po starych wieżach. Tam jeszcze dalej widać Statuę Wolności. Ale to jest świetne miasto. Tutaj wyjechaliśmy jeszcze wyżej, teraz jesteśmy na 168. Możecie zobaczyć rzekę Hudson. Pamiętasz, jak była akcja z lądowaniem na rzece Hudson? No jasne, że tak. That is the best. Fajnie, warto tutaj przyjść na pewno. Wow. No i tutaj wyszliśmy jeszcze wyżej. Na 69 piętro i jeszcze wyżej można podjechać takim czymś, ale to już trzeba dodatkowo wykupić. Taką windą jakby specjalną. Nie no, ten Central Park to jest dla mnie tak niesamowita sprawa. Wszystko dookoła zaburowane betonem. Tylko na samym środku park. Ważne jeszcze, co powinniście wiedzieć o Rockefeller Center. No to tak, powstał w latach 30. XX wieku. Składa się z 19 wież. No i tutaj właśnie w głównej znajduje się NBC, telewizja. No i tutaj jeszcze możecie zobaczyć siedziba NBC. It's hotter than a blacktop in July, sweating like a sinner in a church, and I just wanna get out with my crew tonight. Właśnie teraz rozmawiamy też z Alą, że odkąd nie ma całych ulic bezdomnych, to naprawdę te stany się tak zmieniły. Przyjemniej tu być, naprawdę. O, bardzo chętnie byśmy sobie pomieszkali chwilę w takim Nowym Jorku w lecie. W zimie to nie, w zimie jest za zimno, ale w lecie jak najbardziej. We're gonna paint the night red, hoot and holler till we're dead. We're down to Co świadczy o dobrym miejscu. Patrzcie, jaka jest kolejka, żeby się dostać do tej pizzerii. No i z racji tego, że obiecałem, że pokażę, no to stoimy w kolejce i czekamy. Ciekawe, ile będziemy czekać. Ale to znaczy, że będzie warto. Jeśli tu przyjdziecie, będzie duża kolejka, to się nie martwcie, bo naprawdę bardzo szybko idzie. Już powoli zaczyna wszystko świecić.
Miałeś na Spider-Manie. Dokładnie tak. No i trochę gwiazd tutaj wisi. Tak wyglądają pitki. Klasyczka pepperoni. A ty które? Ja wezmę tą deluxe. Nie lubię pepperoni, ale jakoś... A, jeszcze z cebulą i No, i z jakimś beefem może? chyba tak. Fajnie, żeby zjeść w takim miejscu. Ale weź pokaż Google, jakie opinie tutaj ma to miejsce. Bo znaleźliśmy właśnie, wpisaliśmy najpopularniejsza pizza tutaj, nowojorska. I właśnie wyskoczyło to miejsce. Ma 23 000 opinii. 4,5. Także mówi samo za siebie. Ale to jest jeszcze nic. Pojedziemy później na pastrami, takie bardzo znane. To też jest taki nowojorski przysmak. Do Katz Delicatessen i to ma 40, prawie 9 000 opinii i też 4,5. To sobie wyobraźcie. Nie widziałam jeszcze takiej liczby nigdzie. Przy jedzeniu ja chyba też nigdy. Także w tym odcinku pokażemy wam parę fajnych miejsc. Może będziecie mieli okazję sobie skorzystać. No i tak, tutaj moje 2 kawałki pepperoni, które kosztowały $11. Już z podatkiem. Ala sobie wzięła taką Supreme, która kosztowała 7,5. Zaraz przeprowadzę test. W porównaniu do tego, jak dałem $1,5 za tamtą, a 5,5 za tą. Jak dla mnie ogólnie nic specjalnego. Nie jest zła, ale to nie jest nic... specjalnego. Niewiele się różni od tej, gdzie zapłaciłem $1,50. Jakby tam było salami, to by smakowała tak samo. Moja też okej po Ta prostu. nowojorska pizza właśnie, tam nie miała tak cienkiego ciasta, ale później wyczytałem, że ona ma właśnie bardzo cienkie ciasto. No i tutaj już to widać. Ja zdecydowanie wolę troszkę grubsze ciasto. Dupy nie olewa. No nie wiem, czy jest warto stać w kolejce, szczerze mówiąc. Ale zobaczyliśmy kultowe miejsce. Dokładnie tak. Cena 5 na 10. Dobra, idziemy teraz na metro. I podjedziemy sobie... Idziemy najpierw na Soho, czy najpierw na to pastrami? Dobra, pójdziemy najpierw na to pastrami. Najpopularniejsze tutaj z tego, co wyczytaliśmy. To, co wam pokazywaliśmy, że ma prawie 47 000 opinii. To miejsce, w którym je robią. A później idziemy się przejść na Soho, pochodzić sobie i wracamy tutaj do centrum. Dobra. Tutaj jest miejsce, gdzie idziemy. Katz. Zaraz zobaczycie. No i to jest ta miejscowa. Otwarta w 1888 roku. Ale ludzi w środku. Widać, że popularne miejsce. No to pastrami. Ale to wygląda, to była taka kanapa? Wypchana będzie ta kanapa po brzegi. No, takiej grubej kanapki jeszcze nie jadłem. Jeszcze do krawa. O. Jeszcze musztarda na kromkę na górę. I gotowe. Dobra, patrzcie to. Nie wiem, ile tu jest tego mięsa. Nie wiem, jak ja to zjem. Połowa jest moja, halo. Zaraz spróbuję. Wow, o Boże. Powodzenia. Wow. No. Coś czuję, że polubię te kanapki. Też wypada. Z tą musztardką pycha. Ile na 10? No. Myślę, że 9 mogę dać. Na wejściu dostajecie taki bilecik, gdzie wam zaznaczają i tutaj cena napisana.
Właśnie patrzymy, ile mieszkanie może kosztować na Times Square na miesiąc, żeby sobie wynająć. Bo chcemy kiedyś sobie przyjechać tutaj na miesiąc pomieszkać. Taka budka z lodami, taki samochodzik. To mi się kojarzy jak z filmu o tym mordercy, co był Polakiem. Jak on się nazywał? Ale pamiętam, jak się nazywał ten polski, nie polski, tylko ten morderca Polak, co miał budkę, co miał też tego? Iceman, o. Nie słyszałam o tym. Nie? W Ameryce mordował. Polak? No, Amerykanin polskiego pochodzenia. Ryszard Kukliński się nazywał. Raczej Richard Kukliński. Musimy tam chyba. Fajny film, warto zobaczyć. Straszny psychopata. Normalnie prowadził rodzinę, miał wszystko, wiesz, normalnie wychodził do pracy i mordował dla włoskiej mafii. A udawał, że codziennie wychodzi do pracy. No i coraz bliżej Times Square już jesteśmy. Zaraz pokażę, jak pięknie świeci w nocy. O, możecie się przejechać taką, nie wiem, czy rikszą, jak to powiedzieć, rikszą. Jakbym miał podsumować, co najbardziej mi dzisiaj smakowało z tych nowojorskich smaków, które są tutaj najbardziej popularne, to myślę, że wybrałem to pastrami. To było naprawdę bardzo dobre. Mięsa było bardzo dużo. Świetne to było. Kosztowało $30 za taką kanapkę. Tam. A, tu też wyjdziemy w sumie. Dawaj tu. Tu zaczniemy. $30 to kosztowało, ale było naprawdę bardzo, bardzo smaczne. Lubisz Times Square? Lubię, no lubię. Też taki kiczyk lekki, ale... Przed chwilą sprawdzaliśmy, a tylko na Airbnb, to pewnie tam są też zawyżone ceny troszkę. Ale po ile były najtańsze za miesiąc? 30 tysięcy? 30 000. 30 000 złotych. Na miesiąc wynajęcie najtańszego mieszkania, a pokój... Nawet pokoju chyba. Nie, pokój był chyba za 26. No także jakby ktoś planował tutaj zamieszkać sobie na Times Square, to jest drogo. Bardzo drogo. A jak ktoś ma jakąś stronę akurat, mieszka w Nowym Jorku, ma jakąś stronę z mieszkaniami, to weźcie, wstawcie w komentarzu, albo jak możecie, wyślijcie mi na moim Instagramie. W ogóle zapraszamy Was serdecznie na nasze Instagramy, jeśli ktoś tam jeszcze nie jest. Zawsze tam coś ciekawego dzieje. Chodź, przechodzimy. Hard Rock Cafe. Zawsze pełno ludzi tutaj, zawsze. Baba Gump, bardzo polecam. Przepyszne. Krewetki w panierce kokosowej. I wyobraźcie sobie, jak tutaj w normalny dzień tyle ludzi jest. Co tu się musi dziać z Sylwestra? No po prostu szok. Alright, guys, we got tickets to the stand-up comedy show tonight. Zwykły, normalny dzień, tu tyle ludzi jest. Nie no, myślę, że tutaj Sylwester to był najgorszy Sylwester w życiu. W tym ścisku. Dobite ludźmi, jest tutaj pięknie. Lubię tu być, naprawdę lubię tu być. Co on to ma? To jaszczura? A. No i dobra, tu zakończymy pierwszy odcinek z Nowego Jorku. Zapraszam Was serdecznie na kolejne odcinki. Ile ich będzie, to nie wiem, może 3, może 4, a później bierzemy kampera i ruszamy w podróż. W tym pięknym miejscu właśnie to zakończę i chciałem Wam tylko podziękować za aktywność pod filmami. Naprawdę świetnie idzie ta seria i przywitać wszystkich nowych subskrybentów i Was zaprosić do subskrybowania kanału, bo zostało już tylko ponad 65 000 do mojego celu, czyli do 1 000 000. Pozdrawiam serdecznie.